Działka powróciła, pani poseł. Wiele dzieje się w Warszawie. Także proszę Państwa, bardzo ciekawe rzeczy ostatnich dni. Rzeczywiście bardzo wiele dzieje się w Warszawie.
podejmowania kroków na Polskę, prawda? Ojcze, oczywiście, że tak, ale to też my się tym absolutnie... No, chcę powiedzieć tak, pod koniec sierpnia będzie posiedzenie komisji w Parlamencie Europejskim w sprawie rzekomo łamanej praworządności w Polsce. Myślę, że będziemy mieli okazję na ten temat rozmawiać na Palacie Radio Maryja i wtedy przekażę również relację, jak to posiedzenie przebiegało. Unia Europejska została ufundowana na wartościach i na zasadach. Dziś przeżywa głęboki kryzys, odchodzi i od wartości, i od zasad. I niestety, ale nie traktuje wszystkich państw członkowskich w należyty, równy sposób. Ta zasada solidarności dotyczy tylko silnych. I silni są solidarni ze sobą kosztem słabych. I przykład w gospodarce Nord Stream 2, ograniczenie wydobywania węgla kamiennego. Moglibyśmy wiele dowodów na to podać, jak bardzo Unia Europejska zatraca się. Nie potrafi skonfrontować się z kryzysami, które ją drążą, kryzysem bezpieczeństwa, kryzysem migracyjnym. Natomiast znalazła sobie chłopca do picia. Polskę, którą chce ciągle pouczać i musztrować. A my sobie tego nie życzymy. Bardzo dziękuję pani poseł i gorąco pozdrawiam i będziemy oczekiwali na te bieżące, aktualne komentarze dotyczące tego wszystkiego, co dziać się będzie wobec Polski na forum Parlamentu Europejskiego. Pozdrawiam, Bóg zapłać. Pozdrawiam, jestem zawsze do dyspozycji i szczęść Boże. Bóg zapłać. Z panem Bogiem w aktualnościach dnia rozmawialiśmy z panią poseł do Parlamentu Europejskiego, z panią poseł Jadwigą Wiśniewską. Aktualności dnia. Przed nami kolejny temat. Na antenie Radia Maryja witam bardzo serdecznie pana Marka Lewandowskiego, rzecznika prasowego Komisji Krajowej NSZZ Solidarność. Szczęść Boże panu, witam i pozdrawiam. Szczęść Boże, pozdrawiam słuchaczy, pozdrawiam redaktora. Temat pierwszy, bardzo ważny, istotny. Proszę pana, Tomasz Lis, redaktor naczelny Newsweeka, musi opublikować sprostowanie w sprawie artykułów na temat rzekomych pobytów szefa Solidarności pana Piotra Dudy w sanatorium Bałtyk w Kołobrzegu. Ta sprawa już dość długo się wlecza. No to jest niestety cecha charakterystyczna polskiego wymiaru sprawiedliwości, że pan wyższa sprawa i przewlekła trwa miesiącami, latami. Sprawa się włóczy długo, ale oni nie wiedzą, że ta sprawa jest, wiesz, udają, że chłopca nie dają sprawdzenia na ten adres. Jak wydawało się, i to jest w treści sprawozdania, sprostowania, przepraszam, były to nieprawdziwe informacje, no ale redaktor naczelny Newsweeka Tomasz Lis robi wszystko, aby tego wyroku nie wykonać. Ten wyrok prawomocny, przypomnę, jest już z lutego ubiegłego roku, ale redaktor naczelny Newsweeka złożył zażalenie, złożył wniosek o kasację, a także złożył wniosek o wstrzymanie wykonania wyroku. Decyzja sprzed 2 tygodni, bo ona jest z 18 lipca tego roku sądu, jest już jednoznaczna, a redaktor Lis ma obowiązek opublikować sprostowanie. Czy to zrobi, nie wiemy, tutaj raczej poczucia honoru, uczciwości, czy podobnych cech raczej bym się nie spodziewał. Napięta sytuacja pomiędzy Komisją Europejską i polskim rządem, między innymi sprawa dotycząca praworządności. NSZZ Solidarność wysyła listy do Komisji Europejskiej w sprawie wieku emerytalnego i tam związek stawia bardzo konkretne pytania. No bo to jest też zadziwiające, gdyż w tej całej konferencji niezwykle ważnej, w pewnym sensie też emocjonalnie komentowanej, wszystkim umknęła bardzo ważna sprawa dotycząca wchodzącego w 1 października zróżnicowanego wieku emerytalnego. Przypomnę, po 5 latach walki Solidarności w końcu przywracamy poprzedni wiek emerytalny, a więc 60 lat dla kobiet, 65 lat dla mężczyzn. Co ważne, dając wybór, bo to jest tylko uprawnienie, a nie obowiązek przejścia, a więc to, że ktoś osiągnie wiek emerytalny uprawniający do przejścia na emeryturę, wcale nie znaczy, że na tę emeryturę musi pójść. No i teraz w kontekście sędziów oczywiście, bo Komisja Europejska ustami swojego wiceprzewodniczącego Fransa Timmermansa, oceniając reformy sądownictwa wprowadzane w Polsce, jako dyskryminujące i łamiące prawo unijne, wskazało, że jeżeli sędziowie ze względu na płeć będą przechodzić na emeryturę w różnym wieku, to jest to nie tylko złamanie, ale nawet jak to użył Frans Timmermans, pogwałcenie traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej, a także dyrektywy o równości płacy i zatrudnienia. Musimy patrzeć na to szerzej, dlatego że podobne zasady mają miejsce w przypadku wszystkich pracowników. Jeśli my jako związki zawodowe negocjujemy z pracodawcą w ramach zwolnień grzywkowych, to często elementem tych porozumień jest typowanie do zwolnienia w pierwszej kolejności osób mających uprawnienia emerytalne. No i zasady, że lepiej zwolnić kogoś, gdyż trzeba, gdy są takie przyczyny, musimy takie dramatyczne decyzje podejmować. Lepiej zwolnić kogoś, kto ma już cokolwiek, ma jakiekolwiek uprawnienia, niż osoby, które po utracie pracy mogłyby znaleźć się w dużo gorszej sytuacji. No ale jeżeli przyjmiemy tą samą zasadę dokładnie Fransa Timmermansa, może się okazać, że to też będzie złamanie unijnego prawa. Idąc dalej, będzie to zakwestionowanie tak naprawdę, Komisja Europejska tak naprawdę kwestionuje wprowadzane od 1 października zmiany, a idąc dalej, ponieważ Konstytucja Polska dopuszcza zróżnicowany wiek emerytalny, to jest też de facto zakwestionowanie polskiej konstytucji. Sprawa kolejna, myślę, rodząca bardzo wiele pytań, proszę pana, to sprawa dotycząca projektu ograniczenia handlu w niedzielę, czyli wolnej niedzieli, także słuchacze Radia Maryja byli bardzo mocno zaangażowani w zbieranie podpisów pod projektem tej ustawy. Czy są prowadzone jakiekolwiek prace, o jakim etapie możemy dzisiaj mówić, jeżeli chodzi o ewentualne podejmowane prace wobec projektu noweli tej ustawy? Warto przypomnieć, ponad 500 000 podpisów zostało zebranych i złożonych w Kancelarii Sejmu i to jest 5-krotnie więcej niż wymaga tego prawa, więc ogromny wysiłek, ogromne zaangażowanie i ogromne nadzieje związane z tym projektem. Chcąc zinwentaryzować, w jakim jesteśmy dzisiaj punkcie, musimy sobie przypomnieć następujące fakty. Został złożony projekt, pod którym zebraliśmy wspomniane podpisy, to trafiło do Sejmu, odbyło się pierwsze czytanie, projekt został skierowany do prac w komisji, następnie Komitet Stały przy Radzie Ministrów wydał pozytywną opinię co do tego projektu. Tam jest parę rzeczy, nad którymi należy rozmawiać i być może będą musiały być zmienione.
pracowników, także dla związków zawodowych ustawy może o jednej warto trochę szerzej wspomnieć. Zmiana ustawy o ochronie roszczeń pracowniczych w razie niewypłacalności pracodawcy. No to szczególnie w czasie kryzysu w ostatnich latach było dobrze widać, że pomimo wydawałoby się prawa gwarantującego ochronę wynagrodzeń pracowniczych, skala niepłacenia wynagrodzeń w Polsce zawsze była dużo wyższa niż w innych krajach Unii Europejskiej. A więc widać, że ta ochrona ona nie jest zbyt skuteczna. Zresztą tu znowu przechodzimy do wymiaru sprawiedliwości, który bardzo często swoją przewlekłością powoduje, że nawet oczywiste sprawy są podejmowane przez wiele miesięcy, co skutkuje tym, że przez wiele miesięcy często pracownicy pozostają bez wynagrodzeń. Te zmiany idą oczywiście w bardzo dobrym kierunku, oczekiwanym, takim, który dla wielu pracowników Unii Europejskiej jest czymś oczywistym, w tych wysokich standardach i zatrudnienia i ograniczaniu umów śmieciowych i lepszej ochronie pracowników. Zresztą całe prawo pracy ma funkcję ochronną strony słabszej, a więc pracowników. Tylko że z jego stosowaniem, z jego praktyką stosowaną jest niestety tak, jak jest. Dobrze, że to prawo zostało przyjęte, zabiegaliśmy o nie. Zresztą ono powstało w konsensusie tutaj partnerzy społeczni w Radzie Dialogu nie mieli większych zastrzeżeń. No ale musimy iść dalej, musimy iść przede wszystkim w usprawnianiu wymiaru sprawiedliwości, który nawet najlepsze prawo jest w stanie popsuć albo spowodować, że jest ono nieskuteczne. I to zarówno dla pracowników, jak i dla pracodawców, którzy też mają z tym ogromny problem, bo wiele firm upada, bankrutuje z powodu tego, że nie mogą skutecznie dochodzić swoich roszczeń w sytuacji, gdy zostali oszukani albo zwyczajnie stali się przedmiotem nieuczciwej konkurencji. Bardzo dziękuję za komentarz do tych bieżących spraw. Trzymamy rękę na pulsie i także z niecierpliwością oczekujemy na sygnał od polskiego rządu. A co z wolną niedzielą? Pogratulować z Panem Bogiem wszystkiego dobrego. Rozmawialiśmy na antenie Radia Maryja z Panem Markiem Lewandowskim, rzecznikiem prasowym Komisji Krajowej NSZZ Solidarność. Witam serdecznie na antenie Radia Maryja kapitana żeglugi wielkiej, pana kapitana Józefa Gawłowicza, przewodniczącego Stowarzyszenia Morskiego Gospodarczego imienia Eugeniusza Kwiatkowskiego. Szczęść Boże, panie kapitanie, witam i pozdrawiam. Szczęść Boże, witam serdecznie, witam słuchaczy. Panie kapitanie, już jutro w Szczecinie rozpocznie się wielkie morskie święto, Tall Ships Races. Niektóre jednostki przebywają już dzisiaj, te największe dotrą jutro i rozpocznie się wielkie święto. Tak, jest to naprawdę wielkie święto, bo te święta związane z Tall Ships Races uhonorowały Szczecin i Mały Dobrego jako najpiękniejsze miejsce na świecie do promowania statków. Miejsc na świecie pięknych jest dużo, i Bremerhaven, i oczywiście Rotterdam, Amsterdam, ale Szczecin wszystkich przebił, bo Mały Dobrego, dawne Haken Terraces, bo burmistrz Haken, umierając przed I wojną światową, nie zostawił po sobie złego wspomnienia, a był bardzo gospodarny, więc nawet mamy w Szczecinie rondo imienia Hakena i Mały Dobrego już zachowały swoją nazwę, ale wiemy wszyscy, jak one się nazywały. Razem z 2 latarniami, razem z 3 budowlami pięknymi, Urząd Wojewódzki z marynarzem na szczycie, teatr współczesny razem z Muzeum Narodowym i Akademia Morska, w której przepracowałem wiele lat, tworzą wspaniałą scenerię, a nie to w lewo oczywiście widoczny zamek Książąt Pomorskich. Może dla wychowanych na Starkiewiczu i Wawelu jest skromniejszy, ale bardzo znaczący. Panie kapitanie, przybędzie ponad 70 żaglowców z 18 krajów, wśród nich te największe, reprezentujące piękną historię i często te legendy dotyczące tego, że to jedna z najpiękniejszych rzeczy na świecie, czyli fregat z pewnym pełnym morzem. W istocie, twór rąk ludzkich, jakim jest żaglowiec, jest na pewno jedną z najpiękniejszych rzeczy, jaką człowiek stworzył, zwłaszcza, że miłośnicy wiedzą, iż ta fregata razem z podpełnymi żaglami, czy koń w pełnym biegu, czy kobieta w tańcu, to są ideały piękności, ale wśród tych ideałów są jeszcze właściwie takie super ideały, jak Donald McKay, wspaniały producent żaglowców w Bostonie, robił najszybsze żaglowce świata, chociaż nie wszyscy wiemy, że były najszybsze, ale jednak jego Lightning błyskawica była naprawdę najszybsza. On nawet podobno rzucił wyzwanie samemu Bogu, bo według tamtejszej wiedzy to też powinien mieć 90 metrów, a on zrobił kolosa 100-metrowego. I Pan Bóg go skarał, bo ten kolos się zapalił, spalił się do linii wodnej. Przysposobiłem dla Muzeum Morskiego w Szczecinie sekstans tego statku uratowanych z pożaru. Tu do nas przybędzie Gusenstern z charakterystycznymi pasami Fiedo. No i oczywiście nieśmiertelny dar młodzieży, dzieło Chorenia, następca daru Pomorza. Dar młodzieży Fryderyk Chopin to nasza flota, ale także bardzo liczni turyści. Statystyki mówią, że ponad 2,5 miliona osób wybiera się na zlot wielkich żaglowców do Szczecina. Wielkie święto. Wielkie święto. Szczecin jest już dzisiaj po południu zapłocony. Zamknięte są ulice w okolicach Wałów Dobrego, ale pełną parą odbywają się spotkania w Filharmonii w dziele, które jest już równie sławne jak ta australijska Filharmonia, dlatego że stało się najlepszą budową w Europie, budowlą, a naprzeciwko Muzeum Przełomów, które jest w swoim gatunku najlepszą budowlą na świecie. No i oczywiście ustrojony Mały Dobrego i wspaniały koncert wielkiej hali koncertowej tuż nad wodą, zgodnie z tradycją morską. Szczecin uhonorowany, panie kapitanie, po raz trzeci. Tall Ships Races w Szczecinie, wcześniej 2007 rok, 2013 i tegoroczny 2017. Oczywiście, wspomnę tylko, że 2007 rok to była jeszcze dodatkowa atrakcja, że Melvilliści przyjechali, stowarzyszenie Melvilla przyjechało do Polski i to właśnie do Szczecina, a Melville jest obok Konrada jednym z największych marynistów, a wśród amerykańskich pisarzy największym marynistą, autor nieśmiertelnego Moby Dicka, którego na samym początku czytelnika fascynuje, że mając niewiele pensów w swojej sakiewce, nic ciekawego do zrobienia na lądzie, postanowiłem zwiedzić morską część świata, a młody człowiek jak pokocha morze jako nastolatek, to jest wierny całe życie. I taki właśnie ci Melvilliści w Szczecinie byli i to było bardzo wielkie wydarzenie, bo w 47 to stowarzyszenie powstało, w 57 aktoreczka francuska Martine Carol, która wyszła do milionera, zaprosiła ich na Tahiti, a Szczecin zaprosił ich do Szczecina. Myślę, że w następnym dziesięcioleciu znowu się pojawią. I w tym roku to ostatnie pytanie, panie kapitanie, jakaś większa nadzieja i uśmiech na twarzy, bo widzimy te podejmowane inicjatywy dotyczące odrodzenia polskiej gospodarki morskiej w zachodniopomorskim i nie tylko w całej naszej ojczyźnie. Oczywiście, w tych trudnych latach prezydent doskonale sobie daje radę, mimo uszczuplenia floty euro, Afryka jest przykładem doskonałego armatora, no a powiedzmy przemysł stoczniowy, jak się zacznie odradzać, to może wreszcie znowu zasłoniemy w świecie, bo byliśmy naprawdę najlepsi. Ten italiański to był bardzo wysoko wyspecjalizowany technicznie produkt myśli ludzkiej. I tym optymistycznym akcentem chciałbym właśnie też życzyć, aby i zachodniopomorskie, i całe wybrzeże odrodziło się i
archiwalne, ale na czasie. Świeże. Archiwalne, świeże, na czasie. Może proszę z nami być. Zawsze to jest. Generalnie szok, działy dzieły, żeby ludzie ludzi okradali. No już teraz się nie słuchali. Ale jak ona mówi tutaj o tym Tusku, jak on sobie znalazł ucieczkę. Wymyślę ucieczkę. Akurat. Żywicie do Syna Bożego. Próbowania wniosku o świadczenie Rodzina 500+. Dodała, że do mnie to bardzo serdecznie, minuta już po 13. Także proszę Państwa, to są powtórki, najciekawsze myśli, wiadomości, słowa w radiu. To mogę kończyć to bardziej za idealną słową. Przed nami wiadomości, które przekaże Justyna Kendra.